Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, halo bosku semua. Ini kita Coffee Kopi Channel akan mencoba icip lagi nih. Nah, icip yang baru, cara makan yang asik. Ini dia. Kita makan beef burger. Iya, beef burger sama dengan lalapannya ada ini, ada ayam goreng ya, ini ayam goreng karena ada gelap ya guys. Ini ayam goreng dan bebek goreng bersama dengan serundengnya. Serundeng gorengnya enak. Ini sambal lalapannya, sambalnya cabai hijau dan merah dan ada mangga mudanya. Ini semoga nggak batuk-batuk. Ya, kita buka aja guys. Sambalnya kita akan coba mix makan burger dengan lalapan bebek goreng dan lalapan ayam goreng serta dengan serundengnya. Ini saya bawa dulu ya, namanya juga icip-icip ya. Kita coba rasanya dulu. Ini kita coba mix dengan roti burgernya dengan apa dulu ya, ini dulu deh, ini serundengnya dulu kita taburi di roti burgernya. Ini dia. Setelah itu kita ambil sedikit, tambah lagi serundengnya dan daging bebeknya. Ini guys, itu dia bosku. Oke bos, kita coba lagi nih, tambahin lagi daging bebeknya. Tambah lagi ya, tambah lagi rotinya. Ini dia, kelihatan kan? Itu ada, kita ambil, kita cubit sedikit ayam gorengnya dan kita cocol dengan sambal hijau mangga muda. Rasanya nyes. Coba kita makan bersama dengan roti, ayam dan beef burgernya. Kita coba ya guys. Oke bosku, santai aja bosku, sedikit aja ini. Kita campur dengan sambal mangga muda, cabai hijau. Kita tangkup, kita satukan saja. Setelah itu kita akan coba lahap. Oke bosku, ini dia. Kita coba campur lagi sambalnya. Ini dia bosku, cara makan kita burger lalapan ayam bebek jadi satu dalam satu burger. Dalam satu burger kita makan. Separuh ya masih. Lumayan nih bosku. Ya, biasanya kita makan lalapan sama nasi, ya sekarang kita sekali-kali lah ya. Jadi ada bule dikit. Makan pakai roti, kita cubit lagi itu bebeknya. Iya bosku, mantap.
harus mesti mencobanya ini guys. Mencoba makan lalapan dengan burger. Ada lalapan bebek, ada ayamnya. Ini dia sambalnya guys. Sambalnya coba lihat, itu ada mangga mudanya tuh, ada daging bebeknya. Coba lihat, itu di mulut. Kita makan pelan-pelan saja bosku. Kita cocol sambil kita cocol enak, dicocol tambah enak. Nah itu dia. Luar biasa memang. Oke bosku, jangan lupa ya, salam kompak selalu. Jangan lupa itu subscribe and like dan komen. Ini dia bosku, kita tadi makan burger and ada sedikit pencuci mulut. Kita sedikit pakai makan timun aja ya, cuci mulutnya ya sebelum minum air putih. Oke bosku, itu dulu dari Kopi Kapi Channel. Icip-icipnya sekian dulu dan terima kasih. Jangan lupa subscribe itu gratis.